vamos abriendo esto para ya encontrar nuestro sneaker. Y es ahí donde encontramos esto, no sé si llamarle joya, pero es bonito este sneaker. Que lo primero que tengo que mencionar son los colores. Que a ver, aquí en el canal está grabado, si no me equivoco fue en un en vivo donde vimos por primera vez este par. Y dije que era feo. Lo relacioné con IKEA, con Coppel, con el América, con Tigres. No sé de qué se trata esto. Supongo, quiero suponer, quiero confiar que ya en persona no se ve así de mal, pero por lo menos en fotos creo que es lo peor que ha sacado Travis Scott. Pero los colores que se ven en persona, creo que hasta ahorita no he visto ninguna foto ni ningún video que les haga justicia.